Nandi, Bicheca, Bisanaka, Víctor Terán. Yanaji Gukariaganu, Tidijado, Bika Kensi Miyazawa. Tigubeje Gule, Japón. Nabe Gukanebe, Biniraña. Bika Abedijado, Nedijagie Gunda, Shkuidi. Kenshi Miyazawa es uno de los escritores más queridos y venerados en Japón. Muchas de sus historias infantiles han sido adaptadas a series de anime. Sus tankas y poesías en verso libre han sido traducidas a múltiples idiomas. El poema No sucumbir a la lluvia fue escrito durante el periodo en que el poeta estaba enfermo y falleció de tuberculosis en 1933, a los 37 años de edad. La esencia de la poesía de Miyazawa reside en su religiosidad, misticismo y misericordia búdica. Entre sus libros más importantes están Primavera y Demonio, que es un libro de poesía, La noche del ferrocarril y Vía Láctea y Un restaurante exigente, que son libros de cuentos infantiles. Aquí les presento el poema No sucumbir a la lluvia, que fue traducido al español por Atsuko Tanabe y al zapoteco por mi persona. Kadikiña ni sagielanu, no sucumbir a la lluvia. Kadiguchibi ni sagielanu, kadigukweza bilanu, kadigukweza gendanaganda, paka gendananda lanu, gusanu lanu nagichi nenasaka, kadi gianu bijici, ne kadi gaccelunus di stoni. Gujici nujido, kadi gujici ndaganu, kechuji gijici jiananu, gido no giraji tappagetasuki, tipeya bisa, ne kwanagishi. Kadi gikalunu lakalanu, kakachuji. Nunda chichawinu negienenu, laka kadi gusiandanu. Ja nabakanda stika yagasoranya. Guni nushkenda nabani nundani tiyozinya. Nepanesa gindani gubija nuti baduini wara. Chuno chigapanula. Nepanesa diasi gubija nuti gunama bijaga. Gakanenu la guanu kaninanasi ne. Nepanesa gete tusha kayati. Gabi nula kadigijibi. Nepagia kadinde kabe. Paka kuchela nidi kabe. Gabi nula kabe. Kaditinde kabe. Tigasti sabendu kabe. Pagusigi guninalanu. Kadigya janisandani lunu. Nesadi nyenu neshiza. Lukashigu sinanda. Zagabi binilanu gichas tistobi. Nekichuji guchaka begendanaro stinu. Nekadisinye kabelanu. Tibinisaka na. Ñacalache. Ñaca. No sucumbir a la lluvia. No sucumbir al viento. No sucumbir a la nieve ni al calor del estío. Tener un cuerpo firme y sano, sin avaricia ni codicia. Sonreír siempre tranquilo. Nunca tener ira. Comer 4 tazas de arroz al día y un poco de pasta de soya y legumbres.
no contar conmigo mismo en ninguna ocasión, observar atentamente y comprender, además, no olvidar. A la sombra de una arboleda de pinos en el campo, vivir en una choza de cañas. Si al este hay un niño enfermo, ir a cuidarlo. Si al oeste hay una madre fatigada, ayudarle cargando las gavillas de arroz. Si al sur hay una persona moribunda, decirle que no tenga miedo. Si al norte hay pendencias y acusaciones, decirles que cesen de hacerlo porque no es interesante. Si se presenta la sequía, tener lágrimas en los ojos y caminar perplejo y preocupado bajo el verano frío. Ser llamado títere imbécil por la gente sin ser nunca alabado ni molesto. Un hombre así quisiera ser yo. La usiashiniitugunda gichishkiapadilla, vinirunda arannastalle neripappasitu. Acostumbren a sus hijos a leer libros. Las personas que leen saben mucho y vuelan lejos. Kaduyakanu. Hasta pronto.